Hombre, hombres, mujer, mujeres, persona, personas. Ja. En español, los plurales irregulares son casi que una excepción. Para volver un singular plural, aplicamos la siguiente regla. Cuéntanos, profe. Y sí, mi kimono, lo único que tenemos que hacer es agregar en algunos casos, como en gato, un morfema flectivo de cantidad, en ese caso la S. Gatos, ya está pluralizado. O ese ejemplo con esta palabra tan polémica por estos días, pensión, con tilde en la O, palabra aguda. Aquí agregamos el morfema flectivo de cantidad es y eliminamos la tilde porque se ha convertido automáticamente en una palabra grave. O sea que casi tenemos aquí un plural irregular, casi. Listo, sigan para más.